Tho Wahabi nyan hai Wahabi. Ya. Ya. Nyang beungéh ya, até tapeugah tanyoe, komen-komen bak lôn teubiet, nyang keu nyan Wahabi. Nah, nyang tapeugah tanyoe, nyang beungéh awaknyan. Nyang keu jih Wahabi. Nah. Meuribée ayat. Jeuet keu dali Allah Taala di langét. Ikulah geulah dua SMP. Ya. Ka bicara meuribée ayat Al-Quran. Keu dali Allah Taala di langét. Peugah, ya. Lé tayue cok makna Quran, nyoe basa Arab nyoe mantong tayue boh hanjeuet. Ka meuribée ayat Quran. Nah, nyang peugah lôn na ribée leubeh. Ka hana lôn peugah ulée. Ya. Nyang keu nyan, nyan apa keu na ciri-ciri Wahabi. Sawa awaknyan, nyang ka mantong sawa dan. Di komen baru terus sawa. Nyan pih hana iboh foto droe. Jadi, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah, ya, iktikad geutanyoe yaitu mazhab Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Iktikad 50. Sifeut nyang wajéb Allah Taala 20. Ya. Itanyong lé awaknyan, "Man 20 boh sagai sifeut Allah Taala?" Kon 20. Sifeut Allah Taala jai that. Sifeut kesempurnaan Allah Taala tidak terhingga. 20 boh nyoe hai dalem nyang na ayat Quran nyan, apa ya? Ha, 20 boh nyoe wajéb tapelajari nyoe karena na nas Al-Quran. Sifeut Allah Taala hana teubantah. Secara umum geutanyoe wajéb iktikad bahwa seluruh sifat kesempurnaan wajib ada pada Allah Subhanahu wa Taala, dan apapun sifat kekurangan mustahil ada pada Allah. Ya, nyan pageue jih. Itanyong lé gob sesuatu, tacéng lé geutanyoe. Nyan meunyoe lagée jih peugah nyan, nyoe kekurangan bak Allah. Kekurangan, oh, itu mustahil. Itanyong lé gob pulan-pulan kiban na bak Allah. Takalon lé geutanyoe pulan-pulan nyan kesempurnaan peue kekurangan. Oh, itu kesempurnaan. Na bak Allah. Ya, meunan. Jadi, ya, tanyoe nyang ata droe nyan ingat, nyang ahli sunnah wal jamaah, igob memang teuga that keureuja. Tanyoe hana that keureuja lé, tapi tanyoe ka biasa, ya. Ya, bah. Igob keureuja tapi. Pat nyang jeuet tamong, tamong. Geutanyoe ban miet. Ha, bahkan na nyang hana tatanyong. Ya, hana tatanyong. Ya. Dipeugah keudroe. Allah di langét. Ya, awaknyan sabe-sabe dali sidroe lamiet jih. Ya. Sidroe lamiet, ditanyong, "Pat Allah di langét?" Di lamiet nyan, eh. Leupah lé Nabi, ya, beriman. Nyang keu nyan dali ya, tapi, ya. Oke, lewat nyan ureueng awai lah, na geuteupeue ayat nyan. Innal, apa? Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Ya. Hai pun peugah cit keu awaknyan. Han pih hana, han sép golongan tu. Ya, entah hana meunan-meunan han sép golongan. Bicah Yahudi kepada 72, bicah umat Nabi kepada 73. Kadang nyang kana nyoe baru 21. Jai that mantong ukeue nyang gohlom sép. Nah, 73 golongan tu. Nan jadi bungéh-bungéh awaknyan, ti ikomen-komen lé awaknyan, itu nyang bungéh teuma ka teupeue aneuk miet, kan. Ha. Khém-khém keudroe teuh. Hana payah tajaweueb tadi, ya. Atra meunan-meunan hana payah jaweueb, barangkapeue. Keudroe keu gob hana payah jaweueb. Gadoh keudroe.